Ralapuchi 14 Manuli nimachini Idu Mishmi aho lakeji tiba prano Prime Minister Narendra Modi me uni emergency landing facility he Moran Bypass National Highway, Dibrugarh District, Assam ma alupu hagi bachika. Ai maho fighter he helicopter he Indian Air Force Sukhoi Su-30 MKI, Rafale, AN-31 Tejas aya huji me liketo do atu oge bachika. Modi me project amusha he 5450 crore me prage chi project he hage bachika. Ai maho project lapai Kumar Bhaskar Varma Setu he Brahmaputra ma maho National Data Center he North East Region machi gebane Amingaon Kamrup mane IIM Guwahati ma hage bachika. Chief Minister Pema Khandu me mai administrative block he Sera Jai Jamyang Khwoikhorling Monastery he Tawang ma alupu hai bachika. CM me lame echa mai infrastructure alupu haga hi bacha he aba administrative efficiency ne residential facility he monk ne ajotrua me alambro gebane pra baoda laga chika. State Bank of India Tawang branch me school bus he alambro ajotrua gebane school bus hahi bachika. North East Frontier Railway official me lame Sile Railway Station B class he Pasighat Tawang East Siang District ma ajitiya bamaho thungo tiya hi bada laga chikha. Ai maho passenger alambro gebane train he mai stations ma anupuya jimda la oga chikha. Echa 15 kilometer he Murkong Silek Assam mane Sile Railway Station Arunachal Pradesh ma leba thungo tiya hi bada la oga chikha. Echa project he etanu chi maola puchi elama dobauda la oga chikha. Anu kani National Mountain Bike Cycling Championship he etanu ani ni bamaho cross country time trial lapai senior, junior done sub junior division category ma emaga maho sub junior girls cross country time trial category ma Hasini K la Tamil Nadu machime gold medal ani hiba maho women elite cross country time trial event ma Star Nursery la Karnataka machime gold medal ani hiba maho women junior ma Subarnika la Tamil Nadu machime gold medal ani hiba chikha. Ai maho Parnesh S me sub junior boys cross country time trial category ma gold medal ani hiba maho men junior ma Sonawane Yogesh lame Maharashtra machime gold medal ani hiba chikha. Anini gebane Cooperative Conclave State Level Sanskarita Sammelan he Cooperative Build a Better World Sahkar Se Samriddhi chipu ma Pasighat East Siang District ma akapuyamba chikha. Echa event ma karu heta shaiba Gabriel D Wangsu, Minister Food and Civil Supplies me anipu hagiba chikha. Department of Anthropology, Dera Natung Government College, Itanagar me inige gebane North Eastern Borderland Issues and Challenges chipu ma chicharowe gebane program akaiba chikha. Ai maho Dr. A P Raut, former DGP done bahachi Chief RTI Commissioner Assam machime tribal culture ne nationalism chipu ma ekobwe laketo geba chikha. Engineer V N Pandey, National Executive Member FANS machime lame Inner Line Permit he prane athutewo aru dabuda lageba chikha. Asuni gebane state level workshop he Samagra Shiksha Arunachal Pradesh me SCERT Arunachal Pradesh go ambro gene itanine workshop akha puyambawe maho echa childhood care done state machi education sipu ma praba thutiwo gebane akha chikha. Echa workshop ma he teaching learning materials ne teaching resource materials he pre-primary mane grade 2 leba chik maho National Education Policy 2020 ne Nipun Bharat Missions kokoma ne workshops aka maho.